Assalamualaikum, Abiya, lôn neuk tanyong, soe brat desya jih tacok péng meukar ngon péng sabé? Meukar nyan peue lé? Hah? Kon meukar nyoe, idroe baru malam nyoe kudeungoe. Putra meukar, simpang pinjam. Hah? Peue na? Péng simpan pinjam. Meukar na ni. Ah, péng simpan pinjam nyan meukar na itu. Oh, boh na nyan galak ureueng. Meukar bersama. Soe rayeuk desya tacok péng simpan pinjam nyang teujadi riba ngon tacok péng sabé? Mandua lam nuraka meunyo hana tatobat. Nyang keudum nan desya. Assalamualaikum gurée, kiban huköm jok jakeuet keu ureueng nyang hana seumayang? Jakeuet sah, tabantu ureueng peubuet maksiet desya. Man bék tabi lé jakeuet keu ureueng nyan. Tajok, tajok, teuma tapeugah, nyoe meunyo hana seumayang kujok pulang. Ha, tajok keu ureueng laén. Tajok jakeuet keu ureueng hana seumayang, sah jakeuet keunoe. Tapi desya teuh. Man meunyo sah pakon desya, beda-beda masalah. Sah tajok karena gobnyan ureueng gasien dan gobnyan ureueng Islam. Man desya pakon? Gara-gara tabantu ureueng maksiet. Ha. Kiban Abiya takirém pahala samadiyah keu gurée, cuma hana tatusoe nan dan bin, tapi cuma tabayangkan wajah gobnyan sagai. Kira-kira ék trok pahala, adak hana tatoh bayang pih trok cit. Ya Allah, Teungku neupeutrok pahala samadiyah lôn, pahala nyoe, neupeutrok pahala nyang lôn baca nyoe, Quran nyang lôn baca, seulaweuet nyang lôn baca, seudeukah nyang lôn meuseudeukah nyoe, neupeutrok ya Allah keupada mandum gurée-gurée lôn nyang ka lheueh geupeubuet lôn teuntang ileumèe agama. Hana kuturi gobnyan ilôn ya Allah, droeneuh leubeh neuturi hamba droeneuh, geupeutrok cit lé Allah. Leubeh-leubeh meunyo ka taturi, tatem seubut bin dan, ya, peue tan teuseubut nan ngon bin. Ha, ngon nan ayah geuh. Nyan leubeh brat meuadab geutanyoe bak takirém doa. Assalamualaikum Abiya. Mengenai saf seumayang jeunazah nyang rapat-rapat, nyan peue memang na anjuran lam syariat kiban sit tadong seumayang jeunazah? Bék rapat-rapat. Nyoe hana muphom droe ku, peue dong beurapat bahu ataupun dong rapat-rapat saf ngon saf, ha? Nyoe peurtanyaan. Mah Nabi geutuléh. Rapat-rapat, ha. Ha, rapat-rapat dong artinya toe-toe saf. Peue lagée nyan memang nyang geusyariatkan. Meunyo tadong jiôh-jiôh jeuet sit Teungku. Mangko peue sit geuyue dong rapat-rapat? Hai geuyue dong meuseu. Ha, nyoe inoe saboh saf. Inoe saboh saf. Nyang na meunyo paleng-paleng jeuet talewat saboh jalan. Pakon lagée nyan geuyue dong? Nyang peurtama ngon hemat teumpat. Man na geuyue meunan dalam syariat, na geuyue dong beurapat-rapat, beutoe-toe saf. Meunyo rapat saf ka teuntée, rapat dong antara ureuëng rot uneuen ngon ureuëng rot wie, nyan adak barangkali seumayang jamaah geuyue beurapat. Teuma nyoe dong saf sa deungon saf dua beurapat. Nyan geuyue dong Teungku, nyang peurtama bék le that abéh teumpat. Nyang keudua, seumayang manyét hana rukuk angu. Bék na reuncana sujud, droeneuh treuk nyan rhom sujud ateueh tapak gob. Ha. Meunyo teuka tadong keu biasa ju jeuet, jeuet. Kamoe di dayah meuseumayang jeunazah gaéb. Seumayang jeunazah gaéb. Nyan lagée saf droe ju. Lagée saf seumayang nyan ju. Geupeugah peumat lé Teungku Imum na keureutah bak jaroe geuh. Inoe mandum tanyoe tabeudôh, tabantu, tameudoa, taseumayang jeunazah gaéb keupada pulan bin pulan. Ka keudong ju. Lagée dong droe ju meunan. Hana jak-jak ukeue. Pakon? Karena hana geuyue jak memang. Teukeudi meunyo tajak toe peugi, tajak dong keu toe nyan, meunyo keu leubeh rapi nyan mungkin rot tertib na nilai kebaikan. Ha, tapi meunyo tadong jareueng-jareueng juga hana peue-peue. Ha, di ateueh peurtanyaan, kamoe ucapkan terima kasih. Nyoe jeuem ka poh 12. Lôn tuan lakée meu'ah, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée idin. Di mana ada kekurangan dan kesilapan, dan di ateueh penyampaian nyang ka lheueh tapeugah bunoe han selesai Teungku ngon tapeugah tiga peugah. Tapi ingat, tanyoe nyoe umat terbaik, artinya umat Nabi Muhammad yang beriman dan Islam adalah umat terbaik yang Allah Taala ciptakan selama geutanyoe masih mau menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Ureuëng beriman dan Islam yang sepantasnya menjadi pemimpin bagi orang yang lain karena tahu tentang aturan agama Allah. Terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.